Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 10 tarík Epril 2017, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Insáni wujudor uore jurumor babote Dhoktor Mongzanir juab. Rohingyar gura fuain bon gorí raikké dé iín eri dibálla zór diyé UN e. Karfiu pabondir wokto homai diyé Budirangot. Rastiri takot kobza goríbar cóppon no dekíballa hoiyé Senior General Min Aung Hlaing ore. U Wiroture hóbordar goijjé Miyalafanjor somaje. Hóboror tofsil. Arkanor hálot nosol hótom karwair eddúr óiye né no, tadarot gorí nosai inkar gorónot Bormar rastiri izzotor uore háni óibar asé hoi tonkid gorá zadde woktot Kembodiyar jenosaid tadaroti morkosor tojrubakar Dhoktor Mongzani loi Voice of America ttí sual goijjé, zinor juabot Bormar mazé 1970 astonogami karwaittí cúru gorí Rohingyar uore monsuba banai perecani gorí aiyédde yá 40 bosór loti óiye. Jenosaid hoóde fura koumore hótom gorí felailé no, koum uggúare nicána banai sai suti kisim kisim duk dileyó jenosaidot cámil óde yián Dhoktor Mongzaniye zahir goijjé. Insáni hókor kilaf jurum ókkol Arkanot óiye dé yián Daw Aung San Suu Kyi ye inkar gorónot ei zagat ki óiye dé Daw Aung San Suu Kyi ye furafuri hoi no fari inkar gorédde, ar ze zagat Miyalafanjore nicána banai bolatkar goijjé dé fura sabut gobá táki bade yó inkar gorédde yián Daw Aung San Suu Kyi ye kissú hoi no fare dé yián zahir óiye buli Dhoktor Mongzaniye hoiyé. Vice President U Myint Swe re sordar banai tehkik komicon banaiyé dé íbaye zin boyan diyé ínor uore inkar goijjé dé. Ze komicon uore UN cámil duniyair honó somaje biccác no goré dé yián zahir goijjé dé yó asé yiáno Dhoktor Mongzaniye icára gorí diyé. Arkanor militari ókkole 600 loti manúic horgon diya dóri bon gorí raikké dé ere zin gura gura fuain, nabalek fuain ókkol asé, iín eri dibálla UN or gura fuaindor babote UNICEF e Bormar hókumotore zór di hoiyé. Budirangot ziyálor mazé 12 zon loti nabalek fuain asé dé iínor babote malumat Daw Aung San Suu Kyi re UNICEF or torfottí Executive Director Justin Forsyth e midiyare hoiyé. Ar ziyálot gura fuain bon gorí raké dé iínor mukaddima UNICEF e toiyar gorédde yián edde honó gura fuain ziyálot bon gorí eron UNICEF olla mamela bone buli yó hoiyé. Hókumot edde militari torfottí endilla mamela asé, lekin ítarare eri dibar honó ekkán fakka kodom tuillé dé nái buli hoi kobul goijjé. 2012 ektorfa fozadottí cúru gorí lagai di raikké dé raitta nela golar pabondi 144 or hókumotore raitor 10 bazettí beinna 4 baze fán wokto bodoli di elan goijjé. Yar age raitor 7 bazettí beinna 4 baze fán accíl. Hókum ibá muthé Budirangolla zere hálot behétor ói aiccé buli Budirangor thaunor zimmadar U Kyaw Min Tun ye hoiyé. Manúic zon bicí aza gorédde rasta, siyon rasta, barica, bicí manúic loi baza asé dé zaga ókkolot fañs zonor uore zama no óiballa yó hókum diyé. Hókum yián 2 mac fán fakka tákibo buli yó dul firi di elan goijjé. MDCF or siyasi horkot goróiya Kothin Chore Innsing ziyólottí elakar adalotot tulíballa anédde ere decór awamor cantilla Bormar noiya bosór cúru óibar moukat dua magi baade 2008 buniyadi ain kanunore bodoli felaiballa militari kornel Min Aung Hlaing ore decóitta awame hókum der buli hoiyé dé endilla decór rastiri takotore kobza goríbar cóppon no dekíballa yó hóbordar gorí diyé. Bormar decóitta ókkolore basai loiballa UN ottí dorhás gorí 2008 buniyadi ain kanun hótom goríbar nara lagaiyé ar militari kornel decór lidar no, decóitta ókkolor nokor buli yó hoiyé. Irawadi elaka Ngoputo Chongku farat naforoti tokrir goijjé dé naforoti thekadar Menli Musoyin Noiya Kyangor Bottor Wirotu Bormar miyala fuain ókkolor edde muzabiya hasti ókkolor edde beizzoti goijjé dé etolla miyala fuaindor torfottí harkot goróiya hodune hóbordar goijjé. Zere Bormar miyala fuaindore Musolman cádi no gorí Budmar thour ókkol edde kuñir, binza, lafanga ókkolore loi acá fura goríballa hoiyé dé yíanot fura decór Buddhist miyala fuain ókkol naraz zahér gorí biyá cádir kéyaloré dilottí niyalai félai thóorot borti óiye dé ítararé uddúa beizzoti goijjé fán ói parazika hosóri goijjé dé étolla Buddhist rastár uore soredde ítara yó bezar ói hóbordar gorí endilla hórkot gorát tákile ain kanunor samna gorá foribó hoi hóbordar goijjé. ANIr hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.